Miracle, lad, dwi. A le chi wedi teithio heddi? Wel, dwi'n Bugair Trothl yn Sir Trafalgwyn. Wedi bod yn dysgu ers? 4 mlynedd a hanner mwy na lai. Beth oedd y rheswm I chi ddysgu Cymraeg? Oedd yna un rheswm penodol neu? Cymraeg tod. Mae'r rhan o bod yn Gymru, felly? Dwi am cael fy nghyfftadaeth yn ôl. Mae teulu wedi colli ei iaith. Dwi am cael ei iaith yn ôl. A heddi, pam yn I ma'n Aberystwyth heddi de? Pam? Wel, achos mae'n holl pwysig cadw iaith yn fyw. A beth yw'r peth mwyaf I chi mae Cymdeithas Iaith yn wneud neu wedi wneud yn y 50 mlynedd? Codi hyd, wel, I fi yn personol, helpu dysgwyr codi hyder I defnyddio iaith. Gwybod bod gynnu ni hawl I defnyddio iaith. Ac I chi'n gwylio'r gêm heddi? A pwy I chi'n... beth chi'n meddwl wedi'n digwydd? Cymru, Iwerddon. Pa fath y cwestiwn ydi hwn? Cymru. I chi'n gweld unrhyw broblem yn y ffaith bod... mae rhai yn dweud bod undeb rygbi Cymru ddim yn gwneud digon drwy Gymraeg ar y we a neu rhaglenni yn ei cylchgron neu blant. I chi'n gweld yna broblem neu? Mae'n wir, ond mae'n rhaid I mi gefnogi Cymru beth bynnag. Dyma beth dyn ni'n gwneud. Mae'n broblem wrth gwrs. Mae'n Cymru Cymru. Na ni. Diolch yn chymach amser a mwynhewch y diwrnod. Right.